Li Jacobe te kom nakluk ta Canaán ti bu to ox inakil li stote. Li'i ja' sk'oplal xnich'nabtak li Jacobe. Neftalí, Gad, Aser. K'alal lek xa ch'ium kerem li José, yich'oj xa 17 jabil. Te ko'ol chchabi xchijik xchi'uk li sbankiltake. Ja' li yalabik Bilha xchi'uk Zilpae, ja' li yan antsetik yu'un li Jacobe. Li José bat yalbe stot ti chopol k'usi tspasik li sbankiltake. Li Israele ja' toj lek sk'anoj li José, ja' mu staje tsk'anoj li yantik xnich'nabtake. Yu'un li José ja' oy vok' ti k'alal mol xa ox li Jacobe. Jech lik spasbej lik sk'u', lek k'upil sba. K'alal laj yil sbankiltak ti ja' no'ox stuk lek k'anbil yu'un stotike, lik skontrainik. Li José ivaychin. Ey, lak'me akotolik. Jun avan. Jech la yalbe. Ay o ava'yik k'usi laj vaychin. Laj kil ti jkotoltik oyutik ta trigoaltik ta jchuktik li trigoe. Li jchukbil trigoe ilik, tuk' la sva'an sba. Li achukbil trigoike la set sbaik ta stojol li ku'une, la svijan sbaik ta stojol. ¿Mi yu'un vo'ot cha'ox ta ajvayal ku'unkutik? ¿Chlik apasunkutik ta mantal? Yantik to te lik skontrainik ta sventa li xvayeche xchi'uk ta sventa ti k'u x'elan ik'opoje. Li José ivaychin yan velta noxtok. La xcholbe noxtok li sbankiltake, jech la yalbe. Li vaychin yan velta noxtok. Tati', mu jech'un be li k'usi chale. Laj kil la svijan sbaik ta jtojol li k'ak'ale li ue xchi'uk buluchim k'analetik. Ay, toj chopol. Tati', ak'o nukul. Li stote tsots ik'opanat, jech laj yal. ¿K'usi smelol ti jech la vaychine? ¿Me yu'un ta toj kejan jbakutik ta atojol xchi'uk ame' xchi'uk abankiltake? Li sbankiltake te xa xti'et yo'ntonik ta stojol, yan li stote te tsnopilan k'usi smelol. Li sbankiltak José ibatik ta Siquem, yu'un bat sa'ik bu oy lek sve'el xchijik. Li Israele jech laj yalbe li José. Lame, José. Ta jk'an chbat ak'el abankiltak te oyik ta Siquem. Bat k'elo, xa sutme tal ta ora xtal aval ka'ay k'u x'elanik. Li José ibat st'un li sbankiltake, te k'ot sta ta Dotán. Leví, Simeón. Li bankilaletike laj yilik ta nom li yits'inike. K'alal nom to x-ech' batele la xchapanik ti ta smilike. K'elavilik, le' xa xtal li bocho ivaychine. Ja' lek bat jmiltik, jip ti k'ochel ta bon lum. Tsaka xu' chkaltik ti laj ta ti'el ta bolom. Te chkiltik k'usi chk'ot ta pasel ta sventa li svayeche. Ja' lek mu jmiltik. Mu xamalbe x-ich'el. Ja' no'ox ba jipik ta bon lume ta xokol balamile, pero mu me xavak' ak'obik ta stojol. Jech laj yal li Rubene yu'un tsk'an jech ak'o koluk li José. Yu'un la snop ti ts'akal ta stak sutel yo'buk komem li stotike. K'alal ik'ot José yo'bu oy li sbankiltake, la slok'beik li sk'u' slapoj batele. La stsakik, bat sjipik ta vom lum. Li vom lume mu'yuk k'usi oy xchi'uk lek takin. Ts'akal te ichotiik ive'ik. K'alal sbats'ilik ve'ele laj yilik te stsaletik tal ismaeletik likemik tal ta Galaad, te xkuchojik tal ta kamello perfumeetik, bálsamo xchi'uk mirra, yu'un chbat xchonik ta Egipto. Li Judae jech laj yalbe li sbankiltak xchi'uk yits'inabe. ¿K'usi ta jtatik o mi ta jmiltik li kits'intike xchi'uk ti mu xkaltik ti ta jmiltike? Ja' lek ti ja' no'ox ta jchonbetik batel ismaeletike. Ja' chopol mi ta jmiltike yu'un ja' mero jchich' ta vok'el. ¿Me chkik'tal? Skotolik toj lek laj ya'iik ti jech laj yal li Judae. K'alal ijelovik li jbolomaletike, ja' li madianetike, la slok'esik ta vomlum li Josee. La xchonbeik batel li ismaeletike, ja' jtob ta sep sakil tak'in stojol laj yak'ik. K'alal ibat ta vomlum li Rubene, mu'yuk xa te la sta ta yut vomlum li Josee. ¡José! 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 La sli' sk'u' yu'un toj chopol laj ya'ay. Ibat ta ora yo'bu oy li yits'inabe, jech laj yalbe: Li kereme mu'yuk xa bu te oy. ¿K'usi ta jpas li vo'one? Jech la smilik jkot bik'i tentzun, la sbonbeik xch'ich'al ta sk'u' li Josee. Ta ora bati yak'beik yil li stotike, jech k'ot yalbeik: Laj jtakutik lik'u'il. K'elel lek avil me ja' o me mu ja'uk sk'u' li anich'one. Li Jacobe laj yojtkin, jech laj yal: Ja' sk'u' li jnich'on li'e. ¿Te k'usi chonbolomal la sti'? Ja' li jnich'one. Jech te la sli' sk'u' li Jacobe. Ja' li jnich'one, cham li jnich'one. Ja' li José, cham li jnich'one. Skotol li skeremetik xchi'uk stsebetike la spatbeik yo'nton li stotike. Pero li stuke mu sk'an patbel yo'nton, jech laj yal: Li jnich'one to ep ta jna'. Ep i'ok' li Jacobe. Ja' to cha'ay ta ko'nton mi laj chi'in ta ya'bil k'elelale. K'alal i'ik'at batel ta Egipto li José, oy jun Egipto vinik Potifar sbi. Ja' la sman komel ti k'alal te yik'ojik batel li ismaeletike. Pero li José te ono'ox chi'inbil yu'un li muk'ul Diose, jech toj lek ibat yu'un k'usi la spas k'alal te oy ta sna li yajvale, ja' li Egipto vinike. Li yajvale laj yil ti chi'inbil yu'un muk'ul Dios li José, yu'un lek ibat skotol li k'usi la spase. Jech lek i'ilat yu'un yajval li José. Li Potifare la stik' ta skoltaunbail ta abtel stuk li José, xchi'uk la stik' ta jchabinal yu'un. Ja' laj yak'be sventain skotol li k'usitik oy yu'une. K'alal laj yak'be sventain José li sna Potifare xchi'uk skotol li k'usitik oy yu'une, li muk'ul Diose laj yak'be ep bendición li Potifare. Lek ibat k'usitik oy yu'un te ta sna xchi'uk k'usitik oy yu'un ta yosil. Li José lek k'upil sba, lek k'ak'al vinik. K'alal i'ech' xa ox jayibuk k'ak'ale, li yajnil Potifare ipich'aj yo'nton yu'un li José, jech laj yalbe: José. Laj chijbatik ta vayel. Pero li José muk' xch'uun, jech la stak'be: K'el avil, li kajvale yak'oj un jventa in skotol li k'usi oy yu'une. Jech vi mu xlo'ilaj yo'nton ta sventa ti li' oyune. Mu'yuk boch'o yan tsots yabtel li' ta anaik jech xa k'u cha'al vu'un. Ja' xa no'ox mu'yuk jventa inojot li vo'ote yu'un yajnilot. Jech k'u yu'un ta jpas li k'usi toj chopole, xchi'uk ti ja' sventa ta jta'oj mul ta stojol Diose? José. Li antse skotol k'ak'al ti xvulvun ta stojol li José yu'un tsk'an xchi'in ta vayel. Pero li José muk' ono'ox la xch'uun. Ta yan k'ak'al k'alal i'och abtejuk ta yutnal li José, ja' o mu junuk buch'u te oy. José. José, laj chijbatik ta vayel li'i. Li antse la stsakbe ta sk'u' li José. K'alal laj yil ti te la skomtsan li sk'u'e xchi'uk ti lok' batel ta anile, laj yik'an ta ora li smosotak te oyik ta snae. K'el avilik, li jvalale la yik'butik tal jun hebreo vinik yu'un tal yixtanutik ta k'op. Te i'och sk'elun yu'un tsk'an chiyuts'intajun. Pero li vu'une tsots li avan. K'alal laj ya'iy ti bats'i tsots li avane, ilok' batel ta anil. Li' xa losoj li kom ta anil li sk'u'e. Li antse la snak'be sk'u' li José ja' to ti k'alal ivul tal li smalale. K'alal laj ya'ay k'usi i'albat yu'un yajnil li yajval José, bats'i tsots i'ilin. K'u yu'un jech chapas? Chavak'but ak'exlal. Mu xajk'an. K'el asat. Yan vuelta. Ik'ik batel ta chukel. Li José la sti'ik ta chukel yo buchukajtik li jchukeletik yu'un ajvalile. Pero li muk'ul Diose te ono'ox xchi'inoj li José, lek la xk'uxubin. Jech lek i'ilat yu'un li bankilal chabichukinabe. Jech ja' i'ak'bat sventa in skotol li jchukeletike. Li José ja' xa lik yal mantal ta skotol li k'usitik tsk'an pasel tee. Ti bankilal chabichukinabe mu xa persauk la sk'el ti k'u yepal sventainoj li José. Yu'un te chi'inbil yu'un muk'ul Dios li José, jech lek ibat yu'un skotol li k'usitik la spase. K'alal i'ech' xa ox chib jabile, ivaychin li faraone. K'alal i'och svayel yan veltae, ivaychin noxtok. Li faraone toj julovel ik'ot, ja' to laj yil ti ta xvayech no'oxe. K'alal isakum osil ta yok'omale, toj ep xlo'ilaj yo'nton laj ya'ay. Jech laj yal mantal ti ak'o talikuk skotol li bijil viniketike xchi'uk li jt'unuletik te ta Egiptoe. Li faraone la xchol li k'usi laj yil ta svayeche, pero me junuk mu'yuk boch'o la snak' k'usi smelol. Ja' yu'un li bankilal ak' ya'lel ts'usub yu'un ajvalile jech la yalbe li faraone: Li ta orae laj xa kojtikin ti ta melel chopol k'usi laj jpas. K'alal la ilin ta jtojolkotik xchi'uk li bankilal jpaspane, laj aval mantal ti ak'o abat sti'onkotik ta chukel li jchabiyej chukinabe. Oy jun ak'ubal li vaychinkotik xchi'uk li jbankilal jpaspane. Pero oy lek smero li jvayichkotik jujununkotike. Oy jun kerem te jchi'ukotik ta chukel, ja' hebreo vinik, ja' smoso li bankilal soldadoe. Ja' laj jcholbekotik ya'il li jvayichkotike, yech te lik yalbonkotik k'usi smelol. Skotol li k'usi laj yalbonkotike ja' yech ik'ot ta pasel. Ja' yu'un li faraone te lik stak ta ik'el li José, jech ta ora bat yich' lok'esel tal ta chukel. Li José la slok' lek sjol, la slap lek yan sk'u', jech ibat ta stojol li faraone. Li faraone jech laj yalbe: Oy jvayech, pero mu'yuk much'u xu' yu'un chiyalbon k'usi smelol. Ka'yoj ak'oplal ti vo'ot xu' avu'un chavalbe smelol k'alal me oy bu la ava'ay jun vayichile. Li vu'une mu'yuk k'usi jna' jtuk, ja' no'ox Dios xu' chak' ta na'ele lek smelol. Ta jvayech laj kil te va'alon ta ti uk'um Nilo. Te ilok' tal vukot me' vakaxetik, lek jubenik, lek k'upilik sba, bat ve'ikuk ta ti uk'um. Ts'akal ilok' tal yan vukot me' vakaxetik, ben bakik, toj chopolik ta k'elel. Mu'yuk ono'ox bu jech kil vakaxetik li' ta skotol Egipto. Li me' vakaxetik ti toj bakike, ti toj chopolik ta k'elele, ja' bat sti'ik li yan me' vakaxetik lek jubenike. Ak'o me i'och ta xch'utik, pero jech ben bakik o jech chak k'ucha'al ilok'ik talele. Jech toj julovel lik'ot. Ts'akal li vaychin noxtok, laj kil oy vuklik sat trigo, oy lek sbek', lek k'upilik sba. Ts'akal ilok' tal yan vuklik sat trigo, mu'yuk lek sbek', mats'emik ta ik'. Li trigo taje, ja' bat sve'ik li vuklik lek k'upilik sbae. Laj xa jcholbe ya'iyik skotol li p'ijil viniketike, pero me junuk mu'yuk much'u xu' yu'un chiyalbon k'usi smelol. Li chib avayeche ajvalil jun o smelol. Li vukot me' vakaxetik lek k'upil sba xchi'uk lek jubenike, ja' smelol 7 jabil lek tsatin li k'usitik ta jts'untike. Ja' ko'ol smelol xchi'uk li vuklik trigo lek k'upilik sba laj avile. Li vukot me' vakax ts'akal ilok' tal ti ben bakik ti toj chopolik ta k'elele, ja' smelol 7 jabil. Ja' ko'ol smelol xchi'uk li vuklik trigo ti mats'emik ti saktakijemik ta ik' laj avile. Le'e ja' smelol ti chtal 7 jabil vina'ale. Ajvalil, li Diose laj yak'bot avil k'usi ta to spas. Li 7 jabil chtale ep ta xlok' trigo ta skotol li Egiptoe. Ts'akal ta xtal yan 7 jabil puro vina'al. Mu'yuk xa boch'o cht'ab ta yo'nton ti k'alal ep to ox k'usitik ilok' ta Egiptoe, yu'un li vina'al chtale xu' smil skotol li k'usitik oy ta banamile. Ja' yu'un ajvalil, ja' lek sa'oj junuk vinik ti lek p'ije xchi'uk ti lek sna' k'usi tspase. Jak'o sventa in ti k'u smuk'ul avosilale. Ajvalil, ja'e chapas chak li'e. Va'ano its'inal ajvaliletik ta jujun lum ti k'u smuk'ul avosilale. Jak'o komuk ta yak'olik stsobel li trigo ti k'alal ja' o lek chak' 7 jabile. Jujun ta vo'vo anmul ak'o slok'esik skotol li kristianoetike. Ak'o stsobik skotol li trigo ta jujun lum ti k'alal lek to sjabilal chtale. Ak'o stsobik li trigoe. Vo'ot chaventa in atuk yu'un jech oy sve'elik li kristianoetik ta jujun lume. Jech ep trigo tsobbil chkom li' ta skotol ti k'u smuk'ul aventa inoje. Jech mu xchamik ta vina'al li kristianoetik ti k'alal chtal 7 jabil vina'al li' ta Egiptoe. Me oy bu ta jtatik yan vinik xana'ik yech chak li' ti yich'obe sp'ijil Diose? Mu'yuk much'u yan jech p'ij yech ak'ucha'al li vo'ote. Yu'un ja' Dios laj yak'bot ana' skotol li k'usi laj avale. Vo'ot chakuenta in li pasom mantale. Vo'ot chapas ta mantal skotol li jchi'iltak li' ta jlumale. Ja' no'ox vu'un bankilal ajvalil chik'ot avu'un. K'alal laj yal jeche la slok'es li yixtolal sk'ob sventa ajvalil ti yich'oj sello yu'une, la xojbe ta sk'ob li Josee. Ta ora lik yal mantal ti ak'o yak'beik slap k'u'iletik pasbil ta lino ti ven lekike, xchi'uk ak'o xojbeik ta snuk' jlik nats'il pasbil ta k'anal tak'in. Ts'akal laj yak' mu'yuk ta xchibal skareta ti te na'bal chba ta spat skareta li faraone. Laj yal mantal ti ak'o avanikuk batel ta ba'ek'be yu'une: Jamikbe, jech ik'ot ta pasel k'alal la sventain skotol k'u smuk'ul slumal Egipto li José. Manchuk me vu'un ajvalilon, pero mu'yuk much'u xu' k'usi tspas ta stuk no'ox me mu'yuk avaloj mantal li vo'ote. Li faraone Sajfat Panea laj yak'be sbi ta Egipto k'op li Josee. Laj yak'be yik' jun tzeb Asenat sbi, ja' stzeb pale Potifera te ta lum on. Jech lik sventain o skotol Egipto banamil li Josee. Li José yich'oj xa o 17 jabil ti k'alal laj yik'ik batel ta stojol faraone, ja' li ajvalil ta Egiptoe. Li José la sk'opan komel li faraone, lik sjatu xanubal ta skotol Egipto. Li José la sk'opan komel li faraone, lik sjapu xanubal ta skotol Egipto. Li 7 jabil ti sk'oplal lek yox ora chtale, lek ich'i skotol li k'usitik la sts'unik te ta banamile. Li José la stsob skotol li trigo ta Egipto banamil ti 7 jabil lek laj yak'e. Ti k'u yepal itsob yu'un li kristianotik ta jujun slumalike, te no'ox la snak'an komel ta jujun lum. Li trigo la stsob José bats'i ep ta jyalel. Xk'ot la xchi'uk yi' ta ti uk'um ti mu xa stak' atele. Yu'un bats'i ep li trigoe, mu'yuk la sbis komel yu'un mu xa stak' ich'el ta venta k'u yepal. K'alal mu'yuk to xtal li tsatsal vi'nale, li José ivok' chib yol xnich'onik xchi'uk li yajnil Asenate. Li sba xnich'one Manasés laj yak'be sbi, yu'un jech laj yal: Li Diose la xch'aybun ta ko'nton ti k'u x'elan jvokole xchi'uk li kuts' kalaltake. Li xchibal xnich'one Efraín laj yak'be sbi, yu'un jech laj yal: Li Diose la yak'bun jnich'nab li' ta lum yo'bo ep laj kich' vokole. K'alal i'ech' li 7 jabil ti lek laj yak' li trigo te ta Egiptoe, ja' oy lik li 7 jabil puro vi'nale. Jech ital tsots vi'nal jech k'u cha'al laj ono'ox yal li Josee. Ta skotol banamiletik ital li vi'nale. Ja' xa no'ox te ta Egipto ti mu'yuk vi'nale yu'un oy ep sve'elik. K'alal ijapatik ta vi'nal skotol li kristianoetik te ta Egiptoe, ibatik ta stojol li faraone bat sk'anbeik li trigoe. Li faraone jech laj yalbe skotol li egiptoetike: Ja' bat k'oponik li Josee. Ja' me xach'unik akotolik li k'usi chayalboxuke. Ta sventa ti tsots vi'nal ta skotol Egiptoe, jech li José lik sjaman skotol li snail trigo bu snak'anoje. K'alal laj ya'ay Jacob ti oy ep trigo te ta Egiptoe, jech laj yalbe li xnich'nabe: ¿K'usi chapasik ti te no'ox xak'elel ep asatike? Yu'un ka'yoj ti oy trigo te ta Egiptoe. Ja' lek batanik ta Egipto, bat manik tal jtrigotik yu'un jech mu xijcham ta vi'nal. Ja' yu'un li 10 sbankiltak José ibatik ta Egipto bat smanik tal strigoik. Benjamín. Pero li Jacobe muk' xak' batel li Benjamine, ja' li yits'in José. Yu'un li Jacobe la snop ti oy ik'al oy k'usi xu' chopol chk'ot ta pasel ta stojole. Li xnich'nabtak Israele ep boch'otik xchi'nojik batel ta Egipto yu'un bat smanik tal strigoik ek. K'alal ik'otik li sbankiltake la skejan spatan sbaik ta stojol. K'alal laj yil sbankiltak li José la yojtkin. Pero muk' xak' ta ilel ti xojtikin ti ja' sbankiltake, tsots la sk'opan, jech la sjak'be: ¿Bu likem oxuk tal li vo'oxuke? Likemon-k'ot tal ta Canaán banamil yu'un ta jman-k'otik jtrigokutik. Ak'o me la yojtikin sbankiltak li José, pero li stukike muk' xojtikinik me ja' li yits'inike. Li José te it'ab ta yo'nton li xvayech ono'ox ta vo'ne, jech lik yalbe li sbankiltake. Li vo'oxuke jpamuk' ta vanejoxuk no'ox. Ja' no'ox tal ak'el li k'u x'elan xu' avu'unik chatzalik li jlumalkutike. Mo'oj, mu yechuk, li vo'onkotike ja' no'ox tal jmankotik, trigokotik li'i. Vo'onkotik ti li oyonkotik ta atojole, laj cha'onkotik ta vok'el. Jun no'ox jtotkotik jkotolkotik. Te nakalonkotik ta Canaán, li kits'inkotike te ikom xchi'uk li jtotkotike. Li yan kits'inkotike mu'yuk xa te chi'ukkotik. Ja' no'ox jech xa k'u cha'al laj kalboxuke. Li vo'oxuke ja' no'ox tal apam muk'tankutik. Oy k'usi ta jpas ta sventa ta jk'eltik me melel li k'usi la avalike. Ta sbi faraón ta xkal ti mu'yuk chasutik batel li'i. Ja' to me ital li avits'inik chavalike. Sutanik junukal yu'un ak'o bat yik' tal li avits'inike. Li yantike lich' komik ta chukel. Jk'eltikik me melel li k'usi la avalike o mu meleluk. O me ja' melel ti ja' no'ox tal apam muk'tankutike. Ja' yu'un li José la stik'an ta chukel oxib k'ak'al. Ta yoxibal k'ak'al jech laj yalbe. Li vu'une kich'oj ta muk' li Diose. Pasik jech chak li'e jech mu xavich'ik milel. Me ta melel vo'oxuk lek ak'oplalike, komtsanik ta chukel junuk li achi'ilike. Li vo'oxuke batanik, ich'ik batel li atrigoike yu'un jech o sve'el li avajnil anich'nabike. Ik'ik tal ta ora li jun avits'inike. Yu'un ta jk'eltik me ja' melel li k'usi la avalike. Me mu meleluke, lich' achamik akotolik. ויענו דבריכם ולא תמותו. Ta melel mu'yuk lek k'usi laj jpasbetik li kits'intike. Laj ono'ox kiltik ti ep laj yat yo'ntone xi'uk laj yalbotik ti mu me jpasbetik jeche. Pero muk' jch'untik. Ja' yu'un li' ta orae oy ep jvokoltik. Vu'une laj ono'ox kalboxuk ti mu me xkuts'intatik li kits'intike. Pero muk' xach'unbikon. Ja' yu'un li' ta orae li' ta jtoj ka'etik ti chame. K'alal te chlo'ilajike mu sna'ik me cha'ay José li k'usi chalike. Yu'un k'alal la sk'opanik li José oy j-et'esej k'op. Li José la svok' sba lok'el te lik ok'uk. K'alal isut batel yo bu oyike, la sk'opan. Te ta satik la stsak li Simeone, la xchuk. Jech lik yalmantal ti ak'o snojesbeik batel li xkoxtalike xchi'uk te ak'o stik'beik sutel ta xkoxtal jujunik li stak'inike. Xchi'uk laj yal noxtok ti ak'o yak'beik batel sve'elik ta sventa bee. La skajanbeik batel yikats li svuroike, jech ilok'ik batel ta Egipto. K'alal te xa oyik yo' bu chvayik ta bee, oy jun la stitunbe sti' li xkoxtale yu'un chak'be jutuk sve'el li svuroe. Ja' to laj yil te tik'il la sta li stak'ine. K'elavilik, li' la sutesbikun tal li jtak'ine. Ti tik'il laj ta ta jkoxtale. Ep ixi'ik skotolik, xt'elajetik xa ta xi'el, jech laj yalbe sbaik. ¿K'usi la spasbotik li Diose? K'alal ik'otik ta Canaane k'ot yalbe stotik skotol li k'usi ik'ot ta pasel yu'unike. Jech laj yalbeik: Li vinik ti ochan ta pasman tal ta Egiptoe tsots la sk'opononkutik. La skuy ti yu'un bat jbabuk ta kutik ta stumalike. Pero li vu'unkutike la jkalbekotik ti mu'yuk ono'ox bak'in jpastik jech ti ja' no'ox ti jbabuk ta vo'notike. Xchi'uk la jkalbekotik ti laj chavunkutik ta vok'ele, xchi'uk ti ja' li kom achi'in ta Canaán li jk'ox its'inkutike. Jech laj yalbonkutik: Oy k'usi ta jpas ta sventa yu'un ak'o vinajuk me ta melel lek ak'opalike. Komanik junukal li'i. Li yantike ak'o sutikuk batel. Bat ik'bikon tal li avits'inike. Jech ta jna'otik ta melel vo'oxuk lek ak'oplalik xchi'uk ti mu jpak'buk ta vonajuk oxike. Me tal avu'unike ta jkolta batel li jun achi'ike, junuk avo'ntonik xanovanik ta kusilakutik. K'alal k'ot xokobtas xkoxtalik li sbankiltak José, ja' to te laj yilik ti te chupajtik batel ta yavil li stak'inik jujunike. Te tik'ajtik ta xkoxtalik la staik. K'alal laj yilike ep laj yat yo'ntonik k'alal ta stotik. Li vo'oxuke chak'anik ti mu'yuk xa jnich'on chkom avu'unike. Li José mu'yuk xa no'ox li' jchi'uktike. Je' noxtok li Simeone. Li' ta orae chak'an chapopikun batel noxtok li Benjamine. Koltao batel li Benjamine. Vo'on ta jkuentain, vo'on chakik'bot sutel tal. Me muk sutal ku'une xu' chamilbon li chib jnich'one. Mu'yuk ta xkaboxuk batel li jnich'one. Li José ja' li sbankil Benjamine, chamem xa. Ja' xa no'ox komem li Benjamine. Me oy k'usi xk'ot ta pasel ta be noxtoke, ¿k'usi chapasik? Vo'oxuk ta mulik me li bat ta yavil animaetik ta skoj at o'ntone. Mu'yuk ta xkaboxuk batel li jnich'one. Li José ja' li sbankil Benjamine, chamem xa. Ja' xa no'ox komem li Benjamine. Me oy k'usi xk'ot ta pasel ta be noxtoke, ¿k'usi chapasik? Vo'oxuk ta mulik me li bat ta yavil animaetik ta skoj at o'ntone. Li Jacob xchi'uk xnich'nabe y laj sve'ik skotol li trigo ti k'u yepal ay smanik tal ta Egiptoe. Ja' yu'un jech laj yalbe li xnich'nabe: Bat chamanik tal jutuk yan vuelta li jtrigotike. Li ajvalil ay jk'oponkotike laj yalbonkutik: Me mu'yuk chavik'ik tal li avits'inike, mu xame xatalik ta jtojol yan velta, xi. Mi chavak' jchi'unkutik batel li kitz'inkutik, xba jmankutik tal li jtrigotike. Pero me mu xavak' batele, muk' chibatkotik. ¿K'u yu'un ep k'usi chopol chapasbe ku'une? ¿K'u yu'un la avalbe komel ti oy to yan avits'inike? Yu'un ja' stuk ep k'usi la sjak'bonkotik ta jkuentatik xchi'uk ta skuenta li much'utik oy ku'untike. Jech laj yal: Me kuxul to li atotike, me oy to yan avits'inik, xitonkotik. Li vo'onkotik ja' no'ox laj jtak'bekotik li k'usi la sjak'bonkotik. ¿K'uxi ta jna'kotik me ts'akal jech lik yalbonkotik: Ik'ik tal avits'inike? Mi ta jk'antik ti mu ta xicham ta vinale, ak'o batik li kitz'inkutik. Jech xu' chba jmankutik tal ta orail jve'eltike. Jech mu xijchamotik ta vinaj jkotoltik xchi'uk li kajnil jnich'nantike. Vu'un ta jventain batel li kereme. Me oy k'usi chk'ot ta pasele, vu'un chkom ta jventa. Me mu sutal ku'un li ta atojole, vu'un ta jmul osil batel osil. Y ta k'ob li totile. Lek oy ik'ik batel yu'un mu'yuk k'usi ya xu' ta jpastik. Ich'beik batel smoton li ajvalile. Ja' xavich'beik batel li k'usi toj lek chlok' ta kusiltike. Ich'beik batel jutuk bálsamo, xchi'uk jutuk pom, xchi'uk jutuk muil poxil, xchi'uk mirra, xchi'uk nueces, xchi'uk almendra. Ich'ik xa batel yan atak'inik. Jech to yepal xavich'ik batel chak'u cha'al avich'ojik xae. Xchi'uk xk'ot avak'beik sutel ta sk'ob stuk li tak'in la ataik ta koxtalike. Oyik'al li ch'ay yo'ntonik la stik'boxuk tale. Ik'ik batel li avits'inike, bat chak'opanik yan vuelta li ajvalile. Ja' chaskoltaoxuk li Diose ti ech'em stsatsale, yu'un ak'o stijbe yo'nton li ajvalile jech xu' skolta sutel tal li Simeón te chukul kome. Xchi'uk mu me k'usi spasbe noxtok li Benjamine. Me mu'yuk jnich'on chikom li vu'une, jechuk. Li xnich'nab Jacobe laj yich'beik batel smoton li ajvalile xchi'uk toj ep laj yich'ik batel li stak'inike xchi'uk laj yi'ik batel li Benjamine. Jech ibatik ta Egipto te ik'otik yan velta ta stojol li José. Li' xa xtal li ajvalile, li' xa xtal li ajvalile. Li José laj yil ti te xa xchi'ukik batel li Benjamine, jech laj yalbe li jchabina yu'une: Ajvalil, li' oy kits'inkutike. Ja' li'i. Milik jkotuk vakax. meltsanik lek yu'un ta jchi'inik ta ve'el ta o'lol k'ak'al tana. Ik'o batel ta jna li viniketike. Li jchabil nae la xch'un k'usi i'albat yu'un li José. Laj yik' batel stuk, pero li stukike ep ixi'ik yu'un laj yilik ti ik'bil ibatik ta sna li José. Li'i lo'loel no'ox ta jtatik jna. Ik'bil ital ta skoj li tak'in ti tik'i' laj jta ta jkoxtaltike. Li' xa chijchukotike, li' xa chikom o ta smosoike. Ajvalil, k'alal li' aykotik ta smanel trigokotik ta sba vueltae, te li' k'ototikotik ti yopich'i baikotik ta bee. K'alal laj titunkutik jkoxtalkotike, te tik'ajtik ta yut jkoxtal laj jtakutik li jtak'inkutik jujununkutike. Jech li' ta jsuteskotike xchi'uk kich'ojkotik tal yan stojol noxtok li trigo ta jmankutik batele. ¿Mu jna'kotik buch'u la stik' batel ta jkoxtalkotik li jtak'inkutike? Mu xaxi'ik. Li jchabil nae la slok'es tal ta chukel li Simeone. ¡Simeón! ¡Simeón! Lek ti la lok'es. K'alal ik'ot ta sna li José, li viniketike laj yak'beik li smoton yich'ojbeik batele. La spatan sbaik ta banamil ta stojol li José. ¿K'u xa elanik? ¿Me lek oy oxuk akotolik? Li atotik ti mol xa chavalike, ¿me lek oy? ¿Me kuxul to? Li jtotkotike lek to oy, kuxul to. Li José laj yil ti te oy li Benjamín, ja' yits'in ti jun sme' xchi'uke, jech la sjak'. Kolyal Dios. Li avits'inik li'i, ¿me ja' li ak'ox its'inik ti laj avalbikune? Kerem, ak'o yak'bot bendición li Diose. Li José toj yan sba yo'nton laj ya'ay ti k'alal laj yilbe sat li yits'ine k'an xa te ok'uk. Jech chi'och batel ta ora ta yut skuarto, te bat ok'uk. K'alal ilaj yo'nton ta ok'ele, ital yan velta yobu oyik li sbankiltake. Te la spas stsots yu'un mu xa me x-ok', jech laj yal. Ich'ik xa tal li ve'lile. Ve'lil. Li sbankiltak José ja' jech ichotik jech chak k'u cha'al i'albatik mantal yu'un li José. Ja' ba'yuk ichotil li sba bankilale, ja' o te ital ek li its'inaletike. Ja' ta 10 xa ichotil li xk'ox its'inike, toj labal sba laj yilik, te sk'elbe sba satik. Li José laj yak'be sve'el li sbankiltake, jujun sets' no'ox laj yak'be. Ak'boma sve'el li its'inale. Yan li Benjamine ja' 5 sets' i'ak'bat. Jech ko'ol ive'ik i'uch'bajik, toj xkuxet no'ox yo'ntonik. K'alal ilaj yo'ntonik ta ve'ele, li José jech laj yalbe li jchabil na yu'une. Nojesbo xkoxtalik li viniketik li'i. Ak'bo batel ti bu k'alal xu' yu'unik xkuchel batel li trigoe, xchi'uk te xatik'anbeik batel ta xkoxtalik jujunik noxtok li stak'inike. Te xatik'be batel ta xkoxtal xk'ox its'inik noxtok li vaso pasbil ta sakil tak'ine. Jmoj xatik'be batel xchi'uk li tak'in ti la stojbot o li trigoe. k'alal isakum ta yok'omale, li viniketike i'albatik ti xu' xa ak'o sutikuk batele. Jech te isutik batel xchi'uk li sburroike. K'alal mu'yuk to na ti batike, li José jech laj yalbe li jchabinal yu'une. Bat nutzot ta anil li viniketike. K'alal chatae jech xavalbe. Altik ti lek laj k'uxubinoxuke yu'un toj chopol k'usi la apasbikun. ¿K'u yu'un ti laj avelk'anbikun tal li jvaso pasbil ta sakil tak'ine? Toj chopol ti jech la apasike. Atan. Bat snuts ta anil laj yalbe jech chak k'u cha'al i'albat yu'un li Yajvale. ¿K'u la alk'ajik tale? ¿K'u yu'un ti jech chaval vu'unkutike? Mu ba k'ijnel spaskutik li vu'unkutike. K'elaj vilik, tal jsuteskutik li tak'in ti k'atik ta koxtal lajtakotik. Ak'o me ta Canaán to nakalonkotik, pero tal jsuteskutik. K'u yelan xu' chkelk'anbeykutik batel noxtok li k'usitik pasbil ta k'anal tak'in, ta sakil tak'in yu'un li Avajvale. Mi oy buch'u yich'otak ku'unkotik li vasoe, ak'o chamuk. Xchi'uk xu' chikomkotik ta amosoik noxtok. Pero ja' nu xu' chkomik ta moso li buch'u yich'oj tal li vasoe, li yantike ak'o sutik batel yu'un mu'yuk smulik. Ta jujuntal la syalesik ta ora li yikat sburroike, la stitunik ta ora li xkoxtalike. Li jchabinae xkechet lik sabe ta xkoxtalik li vasoe, ba'yuk la slikes ta bankilal k'alal to ta its'inal. Li vasoe ja' te la stabe ta xkoxtal li Benjamine. K'alal laj yilik li bankilaletike la sli' sk'u'ik, ja' senyail ti ep chat yo'ntonike. Jech ta jujuntal la skajanbe yikat li sburroike, isutik batel yan velta ta lum. ¿K'u yu'un ti jech la apasike? ¿Me yu'un mu xana'ik ti oy jbijil xchi'uk ti jna' st'unele? מה המעשה הזה אשר עשית? הלא ידעתם כי נחש I tak'ob li Judae. Mu'yuk k'usi xu' ta jpojobajkutik ta atojol. Mu xa xu' ta xkalkutik ti mu'yuk jmulkutike. Yu'un li Diose oy jmulkutik la staunkutik. Li oyonkutike, pasoj li k'u sk'an avo'ntone. Xu' li chikomkotik ta mosoe xchi'uk li buch'u yich'oj batel avasoe. Mo'oj. Mu jechuk. Mu jechuk ta jpas. Ja' no'ox chkom ta jmoso li boch'o yich'oj vasoe. Li vo'oxuke junuk avo'nton sutanik batel ta sna li atotike. חלילה לי מעשות זאת. האיש אשר יימצא הגביע בידו, הוא יהיה לי עבד. Li Judae inopaj batel ta stojol li José, jech laj yalbe. Kajval, chajk'anbot vokol yu'un oy k'usi chakalbot ta muk'ul. Mu me xa'ilin ta jtojol yu'un li vo'ote ko'olavabtel xchi'uk li faraone. Li vo'ote laj ajabunkutik me kuxul to li jtotkotike xchi'uk me oy to yan kits'inkutike. Li jvu'unkotike ja' no'ox laj jtak'kutik li k'usi laj jak'e. Laj kalkutik ti kuxul to li jtotkotike xchi'uk ti mol xae, xchi'uk laj kalkutik ti oy to yan kits'intikotik ti kelen toe, ti lek k'anbil yu'un jtotkotike yu'un k'ajomal xa jun komem snich'un ti yan o sme'e. Yu'un li xchi'il ta vok'ele vo'ne xa xchamel. Ja' yu'un me mu'yuk ta jchi'inkutik sutel ta jnak'kutik li kits'inkotike, li jtotkotike ta xcham ta ato'onton. Yu'un ja' xa no'ox ta sventa sk'ox snich'un ti te to kuxul och xaye. Jech vu'unkutik ta jmuk'kutik me ibat ta yabil animaetik ta skoj ato'onton li jtotkotike. Li vu'une laj kal ti ta jventail lek li kereme. Jech laj kalbe ti jtote: Me muk' sutal ku'un li kereme, vu'un ak'o komuk o ta jmul ta spatel osil. Ja' yu'un avokoluk ak'o komkun ta sk'exol li kits'inkutike. Vu'un amosoun chikom. Ja' koltabun sutel li kits'inkutike. Ak'o xchi'in sutel li yantike. Li José muk xa sts'ik yu'un laj ya'i ti mu x-ok' te ta stojol li boch'otik te ch-abtej yu'une. Ja' yu'un tsots i'avan jech laj yal: Lok'an, ¿batel akotolik li'i? Tsots lik ok'uk li José. Laj ya'ik li egiptoetike xchi'uk ik'ot a'yej ta stojol li buch'utik te oyik ta sna faraone. Li José jech laj yalbe li sbankiltake: Jun José un. Muk xtak'ob ik'otik. ¿Me kuxul to li jtotike? Vu'un José un ti laj achonikun tal li' ta Egiptoe. Avokolikuk nopajanik tal ta jtojol. Avokolikuk mu me xavat avo'ntonik, mu me xlo'ilaj avo'ntonik ti jech la achonikun tale. Yu'un jech la sk'an Dios ti ba'yuk la stakun jelobel tal avu'unike. Yu'un jech mu'yuk boch'o chcham ta vi'nal. 5 xa jabil ti oy tsots vi'nal li' ta banamile. Pero sk'an to 5 jabil ti mu'yuk k'usi chch'i ta banamile, ti mu'yuk k'usi xlok' ku'untike. Ja' yu'un li Diose ba'yuk la stakun tal yu'un jech ta jkoltaoxuk sventa mu xachamik ta vi'nal. Jech kuxul chakomik li' ta banamil. Ja' stuk Dios la stakun tal, ma'uk vo'oxuk. Ja' Dios la stik'un ta abtel li'i yu'un jech jchi'inoj ta abtel li ajvalil faraone. Xchi'uk ja' Dios laj yak' ti vu'un ta jpas mantal ta skotol li Egipto banamile. Sutanik batel ta stojol li jtotike, jech k'ot avalbeik. Jech laj yal tal li anich'on Josee. Li Diose la stik'un ta abtel li' ta Egipto banamil. La' me k'elun ta ora no'ox, mu me xajalij. Li' chvul naklanik ta Gosén. Jech nopol no'ox chkil jbatik chijk'ot. Li' ta xkak'boxuk ave'elik xchi'uk avajnil anich'nabik xchi'uk skotol li boch'otik te achi'nojike. Yu'un jech mu'yuk k'usi yan sk'an chava'yik. Li José la smey li yits'in Benjamine te lik ok'uk. Jech ek li Benjamine la smey li sbankile y ok' ek. Li José ts'akal la smeyan skotol li sbankiltake te i'ok' noxtok. Jech li sbankiltak José lik sk'oponik lek li yits'inike. Ta ora ik'ot a'yej ta stojol faraón. Ik'otik xa ta Egipto sbankiltak li José. K'alal laj ya'iy li faraone toj xkuxet ik'ot yo'ntonik xchi'uk li xchi'iltak ta abtele. Alba abankiltak ti ak'u smuyesbeik batel yikats li burroetike. Ak'u sutikuk batel ta ora ta Canaán. Ak'u bat yik'ik tal li atotike xchi'uk li achi'iltake. Vo'on ta xkak'be li lekil balamil li' ta Egiptoe xchi'uk ja' ta xkak'be sve'ik li k'usi toj lekik xlok' li' toe. Alon mantal ti ak'u yich'ik batel li karretaetik li' ta Egipto skuenta chik'ik o tal li yajnilike xchi'uk li ololetik yu'unike. Xchi'uk li atotike ak'u talikuk. Mu me xat-oyo'onik li k'usuk yu'unike. Ja' sk'ulejalik chk'ot li k'usi toj lekik oy li' ta Egiptoe. Ilok'ik batel ta Egipto, ik'otik ta Canaán banamil yo'buk komem li stotik Jacobe. Jech k'ot yalbe li stotike: Kuxul to li José. Xchi'uk ja' xa ochem ta ajvalilal ta skotol yosilal Egipto. Li Jacobe mu sna' k'usi chal yu'un mu xch'uun li k'usi i'albate. Pero k'alal laj yalbeik skotol k'usi laj yal li José: K'elavil, tot. Xchi'uk k'alal laj yil stuk Jacob li karretaetik takbil batel yu'un José sventa chkajik o batele. Li'i ja' karrotik yu'un José sventa chik'otik batel. Ja' to te ipat yo'nton. Ta jch'uun ti ta melel kuxul li jnich'un José. Chibat xba toj jk'elbe sat yu'un yo' to kuxulun. Li Israele ilok' batel, laj yich' batel skotol li k'usitik oy yu'une. K'alal ik'ot ta Beersebae te ik'ot smilbe smoton li Dios yu'un stote, ja' li Isaake. Ta yak'ubalil ik'opana ta xvayech yu'un Dios li Israele. Jacob, Jacob. Li' oyune. Vu'un Diosun, ja' li Dios yu'un atote. Mu me xaxi' ti chaba ta Egiptoe yu'un te chk'ot jbole s-epamom nich'nab. Jun muk'talum ta xbat ku'un. Li' ta orae vu'un ta jchi'inot batel ti k'alal chaba ta Egiptoe, xchi'uk vu'un ta xlikik' sutel tal li amom nich'nabe. K'alal chachame ja' te chask'elot li anich'on José. Jech ilok' batel ta Beerseba li Jacobe, y muyesaj ta kareta yu'un li xnich'nabe. Xchi'uk la smuyesik ta kareta skotol li xnich'nabike xchi'uk li yajnilike. Yu'un li faraone stakoj batel kareta sventa chkuchatik o batel. Jech iba ta Egipto xchi'uk skotol boch'otik oy yu'un li Jacobe, xchi'uk xvakaxtak, xchijtak, xchi'uk skotol li k'usitik yan oy ono'ox yu'un k'alal te oy ta Canaane. Judá, la' me, batan ta anil, albo tal José ti ak'o bat snupun ta Gosén. Soban me. Te ik'ot ta Gosén skotolik. Li José laj yak' ta chapanel skareta sventa chkajib batel yu'un chbat snup ta Gosén li stote. K'alal ik'ot yo' bu oy li stote, k'ot smey, ja' laj yok'ta sbaik. Li Israele jech lik yalbe li xnich'one, ja' li José. Lek oy, la xa kil jtuk ti kuxulote. Ja' yu'un li vu'une xu' xa xicham. Li José jech laj yalbe li sbankiltake xchi'uk li yantik boch'otik oy yu'unike. Li' ta orae chbat jk'opan li faraone. Chbat kalbe ya'i ti lavulik xa akotolik li' ta jtojol xchi'uk li jtotike. Vo'oxuk ti lalikik tal ta Canaán banamile. Chkalbe ya'i noxtok ti ja' avabtelik sts'unel chijetik xchi'uk vakaxetike. Ja' yu'un laj avik'ik tal skotol. K'alal chayik'oxuk li faraone, me chasjak'boxuk k'usi avabtelike. Albeik ti ja' avabtelik o sts'unel chij xchi'uk atot ame'ik ta abik'talike. Li José iba ta stojol li faraone, k'ot yalbe. Li' xa oyik ta Gosén li jtote xchi'uk li jbankiltak ti ilikik tal ta Canaán banamile, xchi'uk xchijik, xvakaxik, xchi'uk skotol li k'usitik oy yu'unike. La st'uj batel vo'ob sbankiltak, laj yik' batel ta stojol li faraone yu'un ak'o yojtikin. Li faraone jech la sjak'be li sbankiltak José. ¿K'usi avabtelik li vo'oxuke? Li vo'onkotike, ajvalil, ja' kabtelkotik sts'unel chij. Ya chak'ucha'al li jtot-me'kotik ta avo'ne. Li' li'talkotik yu'un li' chinak'kotik ta avosilik. Yu'un te ta Canaán banamile oy epinal xchi'uk mu'yuk xa sve'el chijkutik te. Ja' yu'un, ajvalil, ta jk'ankutik vokol ti avak'uk nakikunkutik te ta Goséne. Li faraone jech laj yalbe li José. Li ta balamil Egiptoe oy ta jk'ob skotol. Ak'bo atot xchi'uk abankiltak li balamil te ta Goséne, yu'un ja' li lekil osil oy ta skotol Egiptoe. Te ak'o nakiik o. Me oy much'u chavil ti oy sp'ijil yu'unike, ak'o xcha'ibekon ek li jvakaxtake. Li José laj yik' batel ta stojol faraón noxtok li stote, ja' li Jacobe. Jech ijak'bat yu'un li faraone. Totik, ¿mi xana' jayib xa jabil avich'oj? Li ta k'op li Jacobe. Oy xa 10 sbuk vinik jabil li ch'ixanav ta sba banomil. Mu'yuk to ep jabil ch'iel. Ti k'u yepal jabil ch'iele oy ono'ox ep jvokol. Mu sta jech yepal jabil ch'iel chak'u cha'al ich'ik li jtot me'take. Li Jacobe la sk'opan komel li faraone jech ilok' batel. Li José ja' laj yak'be yich'ik li osil bu ven lek ta skotol yosilal Egiptoe. Li' xa oyot ta yosilal Ramsés. Yu'un jech te ak'o nakikuk jech chak'u cha'al laj yalmantal li faraone. Ja' yu'un li stot xchi'uk sbankiltak José la sta yosilik te ta Ramsés. Jech noxtok li José laj yak'be sve'el skotolik xchi'uk laj yak'be skotol k'usi sk'an yu'unik ta jubej snaik. Solel itsatsub li vi'nale ta skotol lumetik ta nopol Egipto mu'yuk xa bu ta manel li trigoe. Te ta Egipto banamil xchi'uk ta Canaán banamile skotol kristiano chchamik xa ta vi'nal. Li José ja' la stsob skotol li tak'in te ta Egipto banamil xchi'uk ta Canaán banamil k'alal la xchon batel li trigoe. Li kristianoetik te ta Egipto xchi'uk ta Canaán banamile solel ilaj skotol li stak'inike. Jech ital sk'opanik li José jech laj yalbeik: Ak'bunkutik jutuk li jve'elkutike. Mu lekuk me te no'ox ak'eloj chchamkutik ta vi'nal ta sventa ti mu xa j-ech'el jtak'inkutike. Li ta k'op li José: Me yu'un mu'yuk xa atak'inike, ik'ik tal li ats'unub avovolike. Ja' ta jeltik ta trigo. Skotol egiptoetik laj yak'beik José li sts'unub yovolike. Li José puro trigo laj yak'be xk'exolin li k'usitik i'ak' bate jech te ive'ik o ta sjunul jabil. K'alal ech' jun jabile tal sk'oponik yan velta li José jech laj yalbeik: Ta xkalkotik ta jamal ava'i ti solel mu'yuk xa jtak'inkutike. Skotol li ts'unub kovoltikotike ja' xa avu'un skotol. Mu'yuk xa k'usi komem. Ja' xa no'ox komem li jbek'talkotike xchi'uk li kosilkutike. Ja' lek manonkotik o li vo'onkotike xchi'uk li kosilkotike. Jelonkotik ta trigo. Mu me teyuk no'ox ak'eloj chichamkotik ta vi'nale. Ja' lek chikomonkotik o ta smosol li faraone. Ja' no'ox venta me chavak'bunkutik jts'unubkutike. Jech mu xijchamkutik ta vi'nal jech mo'altikuk te sepet xkom li kosilkutike. Ja' yu'un li José lik sman skotol li banamile ja' yosil faraón ik'ot. Li José jech laj yalbe li kristianoetike: Li' ta orae la ochik xa ta sk'ob li faraón xchi'uk skotol li avosilike. Yu'un vu'un laj jmanoxuk. Li José ja' xa no'ox muk' smanbe yosilik li paleetik yu'unike yu'un li stukike ak'bil strigoik yu'un li faraone. Li' oy li ats'unubike. Abtejanik. Ti k'u yepal chlok' avu'unike, jujun me ta vo' vo' chavak'beik li faraone. Li chan chan chkom avu'unike ja' xa avu'unik sventa chalok'es ats'unubik ti k'alal cha'abteik yan vueltae xchi'uk ja' sventa te chave'ik o xchi'uk avajnil anich'nabik. ¿Me lek oy? Lek oy to, ep slekil avo'nton ta jtojolkutik yu'un la to ak'uxubinankutik jech kuxulunkutik to. Xju' chijkomkutik o ta smosol li faraone. Li José jech mantal ikom o yu'un ta skotol yosilal Egipto ti persa chak'beik faraón li jun ta vo' vo' skotol k'usitik chlok' yu'unike. Jech to tspasik o k'alal to tana. Yan li paleetike mu'yuk k'usi chak'ik li stukike yu'un li yosilike muk' xkom ta sventa li faraone.